on sin and the doctrine of sin. We looked at the Trinity last week, and then before that, the doctrine of man. Today, we're looking at the doctrine of sin. And so, in Ghana once, there was a group of many people, standing near a petrol station. And this group of people, they stood near the petrol station, and suddenly the petrol station blew up, and all the petrol went on the people, and it killed many people, it harmed many people. It was a massive, massive catastrophe, And what we're going to look at today is when Adam and Eve sinned, it was a massive catastrophe. It brought great tragedy to human race when Adam and Eve sinned. Filling sessions, I mean, I'm talking food and like when I buy also Japan, Bajen, Chitanki, Chitan, Puliga, Chita Puliga, Muro, and the Fanigira, all come for Jumuga. Yes, she was the most so Anachimana Mudieza, Ushimo Udaza, Chimolija, whatever I have, I said, she managed to some Muri, Emin, So, we're going to ask the question, what is sin? What is sin? So turn to the letter John, 1 John, 1 Yohane, chapter 3, verse 4. 1 Yohane, chapter 3, verse 4. Tchimo, then the we're reading from 1:23, verse 4. I mean, about this happen. 1:23, verse 4. Yes. Yohane, it's not 1 Yohane. 1 Yohane 3, verse 4. 1 Yohane 3, verse 4. Yeah. 1 Yohane 3, verse 4. Mawa 14. Yes, wakuchita Tchimo ajidanso kusayeruzika ndipo Tchimo ndilo kusayeruzika. Amen. So, what is sin? Sin is the breaking of God's law, disobeying God's law. Tchimo ndi kusatsatira lamulo la Mulungu. Amen. Tchimo ndi kusatsatira lamulo la Mulungu. And then if we turn to Genesis chapter 3, and if someone could read verse 1 to verse 7. Genesis chapter 3, verse 1 to 7. Chapter 3, verse 1 up to 7. Genesis 3, 1 up to 7. Mawangulu aliko kujima kwa Adamu ndi Hava. Pawani pesi ndipo njoka inali ya kujenjera yowosa zomwe zonse. Ndi zamtengo zimene anazipanga Yehova Mulungu. Analiru Mulungu usadye milengo yonse ya mulamu patupesi. Mkaziyo ndipo anati kwa njoka zipatso za milengo ya mulamu tidye. Koma zipatso za mtengo umene uli mkati mwa munda Mulungu anati musadye. Umenewo musakhudze umenewo mungadzafe pafupesi. Ndipo njokayo ndipo inati kwa mkaziyo kufa simudzafa ayi pafupesi chifukwa adziwa Mulungu kuti tsiku limene mudzadya umenewo
adzatsekuka maso anu ndipo mudzakhala ngati Mulungu wakudziwa za bwino ndi zoyipa. Pa 6 verse. Ndipo pamene anaona mkazi kuti mtengo unali wa maso, mtengo unali wokoma maso, mtengo olakika wakupatsa nzeru, anatenga zipatso zake nadya, nampatsanso mwamuna wake amene ali naye nadya iyenso. Pa 7 verse. Ndipo anatsegula maso awo aonse awiri nadziwa kuti anali amaliseche, ndipo adasoka masamba ankuyu anadzipangira matewera. Amen. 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 So this is the first account of man's sin, and God made it clear to Adam and Eve what was right and what was wrong. Munda mwa Edeni mmene Mulungu anayika Adamu ndi Eva. Chimene iwo anachimwa pamene ndipo ndi kusatsatira lamulo limene Mulungu anawapasa. Pa Mulungu anawuza kunena kuti zipatso zonse izizi mudye, koma ichi chapakatikati pa munda chisatani musadye. Koma iwo njoka ija inabwera ndi kunamiza Eva uja. Eva uja inamiza njoka anachitenga chimene chija kumupasa mwamuna wake. And Adam and Eve were free and able to choose the path of life or the path of death. They were free to choose the path of life and the path of death, and they were able. So God gave them the ability to choose and be free to choose the path of life or the path of death. Adamu ndi Eva ndi munda muja anali ndi ufulu wosankha kukhala kumalo osatha olo kukhala kuimfa yosatha. Chifukwa malamulo anja ndi amene anali owapangira zonse. Chifukwa lero ngati Mulungu akukupasani malamulo ndikuti lamulo lija likupanganira kusankha kukhala oyipa olo kukhala oyani wabwino. Amen. Ndi Adamu anali ndi ufulu wosankha kukhala amoyo olo kukhala okufa. Koma iwo anasema kukhala okufa. Amen. Anasema kukhala oyani okufa. Chifukwa kuti sanatsatire chimene Mulungu anawuza chicha. Amen. They chose instead to listen to Satan rather than listen to God. And this was a terrible crime because they rejected a holy God. And they knew the consequences. They knew what would happen if they rejected God, but they still decided to reject God and eat the fruit which they were told not to eat. And then this is like a dam. Imagine a dam where the water is being held back by the dam, and then the dam breaks and the water just floods onto the community. Well, when Adam and Eve sinned, it was like a dam where sin now spread because of Adam and Eve. The sin spread like wildfire. Imagine leaving a piece of meat outside on a table, and you leave that meat for a week. The maggots will go on it and it will become all corrupted. The meat will go green. Well, when Adam and Eve sinned, it corrupted humanity. It corrupted the heart of humanity.
muire ngati patembo wanu ikhale kwa wiki ingakhale murana ziwa nchimene Adamu ndiye kana panga iwo anasankha kukhala muchivundi chifukwa anasankha kusiya kokhala pawo pabwino. Amen. Adam was the chief. He was the head of the human race. So when he sinned, when he rebelled against God, his children, his descendants inherited his sin nature, and the human race also began to be like Adam, rebellious against God. Adamu ndiyeva adachimwa anakhala kuti anachita chonga ngati asunkha pamaso pa Mulungu sanakhalenso muchifuniro cha Mulungu chifukwa kuti anasankha iwo kuchita chosemphana ndi chimene Mulungu anawuza. Amen. Is someone read Romans chapter 5 verse 12? Romans 5 verse 12. Mawawi walipo uchimo unalowa ndi Adamu chungamo ndi Kristu. Pa 12 verse. Chifukwa chake monga uchimo unalowa dziko lapansi mwa munthu mmodzi ndi imfa mwa uchimo, chotero imfa inafika anthu onse chifukwa kuti onse anachimwa. Pa 13. Pakuti kufikira nthawi ya lamulo uchimo unali m'dziko lapansi, koma uchimo suwerengedwa wopanda lamulo. Pa 14. Komatu imfa idzachita ufumu kuyambira kwa Adamu kufikira kwa Mose, ngakhale kwa iwo amene sanachimwa monga mchibadwidwe chake cha Adamu, ndiye fanizo la wakudzayo. Pa 15. Koma mphatso ya ulere silingana ndi kulakwa, pakuti ngati ambiriwo anafa chifukwa cha kulakwa. That will do. That will do, brother. That will do. Thank you. That's fine. Thank you very much. So Adam sinned, and now this sin nature of Adam was passed on to his children. So his children had a nature to sin, and they enjoyed sinning. And then the next generation and the next generation, they were all born in sin, and we are born in sin. And so even a little baby, when it's 2 years old, it can be naughty, it can do bad things, because its nature was inherited from Adam. So Adam passed on that sinful nature to all of us, and we are all born in the flesh, all born with a desire to rebel against God. Ifeso ngakhale lino labadwasi mujani mushimo olwepilifika mwana kakamu nokoleka ngobadwa kumene kamwana ka praise ngamene kali katwa akuoneka pawena kata kukhala kuti kakupanga zinthu zoyipa ifoti kabadwa nyani kodi kabadwa mushimo. Amen. Ili ngati tembero limene Adamu anachita kuchima kumene kuja ukwenda mbiri yonseyo mpaka pamene tatsela. Amen. Tikumvetsa pamene. All right. So imagine you have a beautiful lake with beautiful water, and there's a truck, an oil tanker truck, and it's driving and it crashes, and the oil tanker spills into the beautiful lake, and the oil, black oil, covers the lake and spoils the lake. That is what happened when Adam sinned. It was like sin, like black oil just spreading in humanity and spoiled humanity. Mumadzi muja fuchiri musakanizidwe ndi oil wa black. Ndiye kuti ndi chimene Adamu anapanga. Dziko linali labwino bwino lopanda uchimo. Koma chifukwa cha uchimo umene anali nawo, anapelekeza kusefe pena pali pose
kusanduka kuonesedwa. Amen. So mankind lost his righteousness in Romans chapter 3 verse 10. If someone could read Romans 3:10, where we see that no one born is righteous. No one who is born is righteous. Romans 3:10. Romans chapter 3:10. Roma chapter 3 verse number 10. Monga kwalembedwa palibe mmodzi wolungama, inde palibe mmodzi. Verse number 11. 10, yes. Just 10. Thank you. So there it says there is no one righteous. So every human being born has no righteousness. They don't have the ability to be righteous anymore in their own strength. Ndichifukwa yake kunena kuti aliyense wobadwa kuthupi palibe amene wakaonani olungama bokha ipitiriza kuifa. Amen. And Genesis, if we turn to Genesis chapter 6 verse 5. Genesis chapter 6 verse 5. Genesis chapter 6 verse number 5. Ndipo anaona Yehova kuti kulipa kwa anthu kunali kwakukulu pa dziko lapansi, ndiponso kuti ngengaliro zawo za maganizo a mitima yawo zinali zoyipabe zokhazokha. So God saw that the wickedness of man was great on the earth, and God gave some things to stop man from getting even worse. He gave man a conscience to make him realize that he was doing bad things. So man has a conscience in his mind. He knows what is bad. In Romans chapter 2 verse 15. Amen. Amen. Romans chapter 2 verse number 15. Oveza iwo aonesa ntchito ya lamulo yolembedwa m'mitima yawo, ndipo chikumbumtima chawo chichitiranso umboni pamaso pamodzi nawo, ndipo m'maganizo awo wina ndi mnzake aneneza kapena akanirana. So God gave conscience. He also gave government to reign sin, to stop man flooding even worse. He gave governments to make sure that man's sin didn't get even worse. God gave government. So Romans chapter 13 verse 1 to 5. Romans chapter 13 1 to 5. 13 verse number 1. Multiple of the kugonjera kwathu kwa akulu. Verse number 1. And onse amvere maulamuliro akulu, pakuti palibe ulamuliro wina koma woonekera kwa Mulungu, ndipo iwo amene ayikapo ayikidwa ndi Mulungu. Verse number 2. Motero kuti iye amene akusala nawo ulamuliro aganiza choitika ndi Mulungu, ndipo iwo akuganiza adzazitengera kulanga. Verse number 3. Pakuti mafumu sakhala otcha ntchito zabwino koma zoyipa, ndipo ufuna kodi kusaopa ulamuliro, chita chabwino ndipo udzalandira kutama m'menemo. Pakuti ndiye mtumiki wa Mulungu kuchitira iwe zabwino koma ngati kuchita zoyipa, opatu pakuti iye sagwira lupanga kwachabe. Pakuti ndiye mtumiki wa Mulungu wakuyikidwa ndi kubwezera chilango wochita zoyipa. Thank you. So man's sin was so bad that God, it's like when the dam bursts and the water's flooding, and then the builders start to patch up the dam and put bricks back in the dam to stop the water flooding. So when sin is flooding, God gave man a conscience. He gave man family, education, government, to stop the sin spreading and causing even more harm to everybody. God gave government gave man a conscience, gave government,
family, and education to help stop man from spreading his evil in the world. Okay, pachifukwa ichichi Mulungu wakuti anapereka azitsogolera mene timaona. Anapereka ili ngakhale boma asogolera tikuwaonawo kuti Mulungu amapereka. Amen. Amen. Mubanja amene tili Mulungu amakhala kuti banja yotipasa. Kwinako boma lichilili malamulo. Amen. Amen. Amungu amene amachita zoyipa tosutsana ndi boma amamangidwa chifukwa chani. Ndi lamulo limene boma lalani linapereka. Mubanja mwathu mwana akachita cholakwika chimene pesete kugwirizana nacho mumamulanda chifukwa chani. Ndi lamulo edi. Ndiyeno Mulungu anaperekanso njira zina zoti ngati mmene ulili chipinjo chino chikusafukalira ndimulopeza njira yoti tisasafike kwambiri tipange bwanji timange kwina kuti pange bwanji zimene zozo ndi nzeru zimene Mulungu anatani anampasa munthu. Amen. Amen. Ndiwena zimene zozo zikubwera chifukwa chani kuti munthu anachimwa chikuti pakati pakunzeri munthu anachimwa Adamu ndi Hava anachimwa. Mukuchimwa kwawo unabwera zinthu zosiyana-siyana zimene tiri kutani kodi tikuyendamo. Amen. Amen. But man's condition, his heart, was desperately wicked, and that heart was so evil. So if we turn to Jeremiah chapter 17 verse 9, it shows you how deep sin is in man. Jeremiah 17:9. Jeremiah 17:9. Verse 9. Yeah. Mtima ndiwo wonyenga koposa, ndiwo osachiritsika, ndani angathe kuudziwa. Amen. So man's heart became deceitful above all things, desperately wicked. And because of this, mankind lost communion, fellowship with God, and mankind's life became empty. He lost communion, fellowship with God, and his life became empty. Mtima wake suma chidachani mtima watu uku asinga fotokozera suma chidachakuli suma chidachimba pamata pa munthu ngelifanira chimene chocho tinayenera kuti tichilingalire mkati mwa mtima wathu. Amen. Chifukwa Baba Kristo anena kuti mtima wathu ndi wotani wonyenga koposa. Amen. And if you read Genesis chapter 3 verse 8, Genesis chapter 3 verse 8. Genesis chapter 3 verse number 8. Ndipo anayamba mawu a Yehova Mulungu ali kuyenda munda nthawi ya madzulo. Ndipo anabisala Adamu ndi mkazi wake pamaso pa Yehova Mulungu pakati pa mitengo ya munda. So Adam and Eve began to hide from God, and then God cast them out of the garden in Genesis chapter 3 verse 24. If someone read verse 24, Genesis 3:24. Yeah, verse 24. Ndipo anamuyitsa munthuyo nakhazika makerubi chakummawa kwake kwa munda wa Edeni ndi lupanga la moto lakuzungulira konseko lakusunga njira ya kumtengo wa moyo. So man lost fellowship, his life became empty, but also he came under a curse. God's anger was also now against mankind for his sin. So there was a curse upon man now, and God's anger upon man in Ephesians chapter 2 verse 3. Mulungu anakwiya naye munthu chifukwa cha uchimo wake ndipo anakhala mnyengo
imeneyoyo yoti palibe ubale wobwino lichero ndi mulungu chifukwa cha uchimo umene unadza. Amen. Amen. Efeso 3:12. 3:2. Man, so I'm saying 3:2. Chapter Ephesians chapter 2 verse 3. Chapter 2 verse 3. Verse 3. Amene ife tonseso tinagonera pakati pawo mzilakolako za thupi lathu ndi kuchita zipoliro za thupi ndi za maganizo, ndipo tinali ana amkwiyo chibadwire monganso othawawo. Amen. And then Romans chapter 1 verse 18. Romans chapter 1 verse 18. Romans chapter 1 verse number 18. Pakuti mkwiyo wa Mulungu wochokera kumwamba uonekera pa chisatembezo chonse ndicho kulungama cha anthu amene akanikiza pansi choonadi cholungama chawo. And then Galatians chapter 3 verse 10, and also Galatians chapter 3 verse 10. Galatia 3 verse 10. Three verse 10. Yeah. Yeah. Pakuti onse amene atama ntchito za lamulo liwakhalira temberero, pakuti kwalembedwa wotemberedwa aliyense wosakhala mzonse zolembedwa m'buku la chilamulo kuzichita izi. Amen. So sin meant that man lost fellowship with God, but it also meant that man was under a curse, that God's wrath now was on mankind because man was separated from God. So those who do not know Jesus right now, they are under the wrath of God until they come to Jesus. They are under his wrath. Amen. And because of his sin is that mankind's earthly life is in misery, and also it's the reason why people die because of sin. That's why we die. We die because of sin. When we sin, God judges us, and part of that judgment is death. So man's life is misery because of his sin, and also death. Uchimo umweyo umene kutibangisa kuti tidzifa. Amen. Lekufa kuti mina tikuona ngati kufa kwake lokhawe. Pali kufa umene kufa lero, koma ngati sitidziwa Yesu tidzafa kufa kwa muyaya kucha. Amen. Pali kufa kumene kuzokufa kwathu ndikoti lero dafa. Chope pali mene kuti moyo osatha ndiye kufa onani osatha. Ndiye ababa ndifa kuthupi chonchi. Koma ngati sitidziwa Yesu pamene anthu abisidwa kumoyo osatha ulendo washuyo akuti dzakaendo yanoni okufabi. Chope singina ndani? Amen. If someone could read Hebrews chapter 9 verse 27. Hebrews 9:27. Yeah, Hebrews chapter 9 verse 27. Ndipo popeza wayikikatu kwa anthu kufa kamodzi, ndipo anafa tiwe mzino. Amen. So that's a verse showing you that we because we sin, we die.
And death is a consequence of our sin. Akuti chifukwa cha uchimo akuti zatani unaenda kufa jani kamodzi komwepo chiweruziro. Amen. Ndikuchiweruziro kuja tsopano wina zapita kumoja wina zapita udani. Amen. And Matthew, and then it not only is are we separate from God, not only is man's life a misery on earth, not only does man die, but also because of his sin, he goes to hell. There's a hell for him. In Matthew 25:46, there is a hell for sinners. Matthew 25, verse 46. Matthew 3, chapter 12. Chouzika chake chiri mdzanja lake. Ndipo adayesa pabale pake. Ndipo adasonkhanitsa tirigu wake. Matthew 25, verse 46. Is that right? Matthew chapter 25, verse 46. Verse what? 25, verse 46. Matthew 25, verse 46. Ndipo amenewa adzachoka kunka ku chilango cha nthawi zonse koma olungama ku moyo wa nthawi zonse. Amen. Amen. And then Revelation, the book of Revelation, chapter 14, verse 10 and 11. Verse 10. Iyeyo adzamwapo ku vinyo wa mkwiyo wa Mulungu wokonzeka wosanganiza mchiko cha mkwiyo wache, ndipo adzazunzika ndi moto ndi sulfule pamaso pa angelo oyera mtima ndi pamaso pa mwana wankhosa. Ndipo utsi wazunza kwawo kukwera ku nthawi za nthawi, ndipo sapuma usana ndi usiku iwo akulambira chilombocho ndi fano lake ndi iye aliyense akalandira lemba la dzanja lake. Amen. So we see here a great catastrophe, a great tragedy. Man was given a beautiful garden and man rebelled against God, and this rebellion brought misery, it brought death, it brought hell. And this is the condition of humanity today. Chinada chilango pa dziko lapansi kunabwera tsauto, kunabwera imfa, ndi kunabwera moto umene chichilango chaufa umene osatani osalungama. Amen. Akuti izi zinabva chifukwa kuti Adamu anatani anachimwa. Amen. Now turn with me to 1 Timothy chapter 1 verse 15. 1 Timothy chapter 1 verse 15. Verse number 15. Mawa alipokumbirika ndipo yenera konse kuti awalandire kuti Kristu Yesu anadza kudziko lapansi kupulumutsa ochimwa walimowa ine ndine woposa. Amen. So even though man is in a bad situation, God in 1 Timothy chapter 1 verse 15, this is a faithful saying and worthy of all exceptions, that Christ Jesus came into the world to save sinners, of whom I am the chief. So man's situation is hopeless, but God stepped in and Jesus Christ died on a cross so man can be forgiven and not cursed and not ruined and not having to go to hell. Jesus came in and died on that cross to save us from our ruin.
tinalidonga kaishembegezwedi koma Mulungu anatikomera mtima anatumiza Yesu Kristu mwana wake wabadwa yekha amene anadza kuzatifera ife ochimwa amene anadza kuzatipulumutsa ifeyo ku chilango cha moto chosatani chosatha. Amen. There was once this girl, she was captured from Africa and sent to America, and she was in the market, and they were wanting to sell this girl in the market as a slave. She had chains around her arms, and the young men, the white men, were looking at her in an evil way. And there was an old white man who didn't like it, so he went down at the front and he bought this young girl, and he was signing lots of papers, and everybody wondered, why is he signing all these papers? It's strange. Anyhow, he took the girl back to his mansion. He had a huge farm, a massive farm, and a big house, and he was very, very rich. And he took the chains off the girl, and he said, "You are set free. I have made you my daughter and adopted you, and all this land and my house is yours." And in a way, we are in the chains of sin, but Jesus Christ has adopted us into his family and set us free. Amen. Fanindano ya kamwana kametsikaka muno kakakazi kamene kanatengedwa ku ukapolo wedi kali ku ukapolo kucha akuti panali wina ndala wachikulira amene anaona mwana uja kusautsika anatenga mwana uja ndikukamuyika munyumba yake mmene munali china chilichonse malo china chilichonse chabwinodi nkumuwuza nena kuti ndakuchosa ku ukapolo kucha kuti uzakhale pano ndakupanga iweyo kukhala mwana wanga china chilichonse chimene ndili nacho chikhazisanduka chawo china chilichonse chimene ndili nacho uchidalire kuti ndi chani chako. Amen. Chimodzimodzi ife Yesu Khristu atationa ife kuti tili kusautso kuja anadza ku dziko lapansi kudzati masula ifeyo ukapolo wachani wa ushimo. Amen. Another story, there was this man, and he was put in prison, and they were building the scaffolding to hang him outside the prison. And his wife went to the king and said, "Please, king, let my husband go. Please, he's a good man." So the king wrote a piece of parchment and signed it, said that the man could go free. And the soldiers marched down to the jail, and they said to the man, "Look, the king has set you free. Here is the paper." He signed it. And the man said, "No, no, no, you are joking. You are lying to me." And the man would not take the king's pardon because he said the soldiers were lying to him. Well, the soldiers had to leave the jail. And then an hour later, the man was hanged because he wouldn't take the pardon of the king. And so people are offered pardon in Jesus. They're offered forgiveness in Jesus. But if they don't take Jesus, they go to hell. Amen. Abo balitano yangu munthu amamuna amene anali kundendeni chigamulo chake chinachoti munthu uyu akachikidwe ndithu aphedwe. Ndiye mkazi wake anapita kwa mfumu amene amayang'anira kundende kucha ndikukaza kuti munanga munthu wabwino chonde ngati kulikololedwa munkhululukire mundani mummasule. Ndipo mfumu uja adakomereza analemba kalata ya chikhululukiro kwa abasa ndende amene amayang'anira kundende kuti mukampase uja atani kodi atuluke kundende kucha. Munthu uja sadatuluke mundende alelenga kalechoka kuti iye atulukemwe koma iye ananena kuti zimene izi sizingatani sizingakhalisona anakakamirabe kukhala momo. Amen. Pale dusa maola limodzi amene anakuzinasana kuti akamangirira chanangopita kanta kampachika chimodzimodzi ndifeyo moyo wathu uwu tikulalikidwa za chipulumutso cha Yesu Khristu tikulalikidwa za kupulumuka kumamba izopitukula miyabisa nefati fetukukala miyale pompachi akuti ifa izapesa tipompo mara mori tingia kuchipulumutso tisakana kuyangoni kumoyo womasata koma Yesu anadza ndithu kuti apulumuka kudzasakasaka ndikupulumutsa chotaniko chodaikacho. Amen.
There were these Scottish soldiers captured by the Japanese, and the Japanese said, "Someone has stolen a spade. If you don't tell us, we will kill all of you." So there were these 30 Scottish soldiers, and they looked around, and not one of them could find the spade. No one had stolen it. But the sergeant stepped forward, the Scottish sergeant stepped forward, and he said he stole the spade. The Japanese grabbed their bayonets and they killed him. And a few minutes later, the Japanese soldiers found the spade next to a tree. The sergeant had not stolen the spade, but he gave his life to save his men. He sacrificed his life to save his men, so his men would not be killed. And so the bayonet of God, God's wrath is coming. But Jesus Christ stepped in on the cross and took our punishment for us to save us. Kachintu Kodi awa wanasaka kuti katsoka kakadani awa kuti katsoka marenga hivi awa kuti sigarani yawa anaphana kena kumbuyo madole bezoti kachintu kakanyani be kadipo kakapezeka hivi chifukwa kuti kapezeka unapeza kuti ataya chimene machintu anthu awo atazinzokufunikira chifukwa kuti anali changodi chikhulupiriro kuti anthu achati ndalisiyapa ngati chimodzimodzi ndife mapeza unena kuti mama kuti tikakhulupirire kukhulupirira kwa nawe chikufuna kuti mina chakhulupirira pamene chikutaya mwayi chikulephera kuyenda muchimene tinayo kuti chitipulumutse. Amen. So here are some lessons for those who are preachers and pastors today. First of all, you cannot preach the gospel unless you preach, first of all, man is a sinner. Because until people realize how bad their situation is, until they realize and hello. So when you're preaching the gospel, you have to preach that, first of all, that man is a sinner, he is a rebel against God, and he's under the wrath of God. Then you preach Jesus Christ died for their sin. So you have to make sure that you preach, first of all, man has broken God's commands, and he's a sinner, and he's under the wrath of God. And then you preach that Christ died for their sin to save them. And you have to have a balance. And if you don't have the balance, you will do damage. So if you just preach God's love, and you don't preach man is a sinner and needs forgiveness, and you just preach God's love, the people that come into your church won't become true Christians because they never acknowledged they were sinners and they never acknowledged they needed forgiveness. Amen. Tena tuaje tiaphunzise za kulapa, tiaphunzise za kuti munthu anachimwa akusaka chikhulupiriro. Amen. And if you just preach man is a sinner and preach sin, you will drive people away, and you will
bring people into despair. So you need to preach, man is a sinner, but Jesus is the Savior. Come to Jesus. tikamabvunzisa anthu tisamangobvunzisa chabwino inde za uchimo okhaokha ena anthu chifukwa chakukhala munthu tisavimba koma tiaphunzisa zakuti munthu anachimwa tiaphunzisenso zakuti Yesu anadza chifukwa cha uchimo wake. Amen. Amen. So the great preachers, the prophets, Jeremiah, Isaiah, our Savior, Lord Jesus, the apostles, they preached wounding people and healing people. They wounded them by calling them sinners and showing them they're sinners, like John the Baptist said, you vipers. But they healed by pointing to Jesus Christ. So John the Baptist said, behold the Lamb of God that takes away the sin of the world. So as a preacher, you are wounding and you are healing. You are pointing out people's sin, but you are pointing out the beautiful Savior who can save them from their sin. Amen. Church and the woes as such one Jesus Christ. The woes as a woman who told everybody, yes, okay. So, no, I'm sitting in a walking booth and what you want, the woes as you want. Already, you want to this. What kind of conversation on the gate? Children, yes, the very song for the ladies. Amen. In Ghana, I don't know what it's like in Malawi, but in Ghana, when you go on the streets, a lot of the street preachers, they preach from the Old Testament, and they attack the women and say, "Oh, women, you shouldn't be wearing short skirts. You shouldn't be wearing lipstick and things like this. This is wrong." When we talk about sin, we talk about the 10 Commandments. We say, "Do not lie, do not steal, do not commit adultery." And then when we talk about sin, we point them to the blood of Jesus, and we talk about the love of God and how much God has died for them. But we don't, but the Ghanaian preachers, they just keep talking about women wearing lipstick or women having short skirts. And this is not preaching the gospel. Preaching the gospel is man is a sinner, a rebel. He's broke God's law. The 10 Commandments, don't lie, don't steal. But God is beautiful, wonderful. He's provided a salvation for you in Jesus Christ. That's the way to preach. Come to Jesus. He can forgive you of your sin. Not pointing about lipstick or short skirts, but pointing out, do not lie, do not steal, do not commit adultery. But Jesus died for your sin. Come to Jesus and be forgiven. Kulalikira kwathu kuphunzisa kwathu kukhale kwazutula anthu inde kuti kumba ndi tchimo, chigololo ndi tchimo, kuyankhula mabodza ndi tchimo. Koma ilipo njira yokuti ukapulumukire zinthu zimenezi. Tikayita ndi anthu kuchani kodi kwa Yesu Kristu. Amen. So we're going to finish now, and then I'm going to let Mama Richards have a little discussion, and then if she can phone me back. Before we do, just to say that as pastors, there should be at least once a week where you're preaching the gospel, where you're preaching man is a sinner and needs a savior. At least once a week you should be preaching the gospel. You know, you should be either preaching on the streets or preaching in the church the gospel on a regular basis. And if you don't preach this gospel regular, then your church will become a false church. It'll become it'll just be a place of entertainment or a place of
social action, but it won't be a place of true spiritual life. So it's so important that you preach the gospel regularly and get people saved who are truly born again and saved in your church through preaching the gospel. Akuti tizikana nthawi yakuphunzitsa pafupi kayati nthawi yopita kandikusika kucha koma kaphunzitsa uthenga wa Mulungu mchali chimwatu Mulungu tisamangodikira kuti la Mulungu liko andikamawadia tizikana nthawi. Amen. Yo masonkhanisa ndithu anthu kumaphunzitsa chimene chili chifukwa chimene chili chote nyanthu mchipulumutso wa moyo wawo wachani wa siku ndi tsiku ndi chimene chingatipangitse peso utumiki wathu kulimba ndi kuphwima chifukwa cholinga chathu tili kutengera anthu chani. Amen. And a couple of more things as well is, imagine you've got cancer and there are two doctors. One doctor is a fake doctor, the other doctor is true. So you have cancer, you go to the fake doctor and you say to the doctor, I'm ill, and the doctor looks at you, but he doesn't tell you that you've got cancer. He just says, oh, one day you'll go to the UK, one day you'll go to America, but he doesn't tell you you've got cancer. You go to the other doctor and he tells you, my friend, you are sick, you've got cancer. We have a cure, we have medicine to heal you. And so that is the difference between true preachers and false preachers. The false preachers, they will not talk about sin. They will not point to you your problem. They will not tell you that your deepest problem is your sin. They'll just tell you you'll go to UK, you'll go to America, you're going to have prosperity. They won't tell you you're a sinner. A true preacher will tell you that you're a sinner, you need to repent and put your faith in Jesus for forgiveness. This is the true gospel. And in Africa and around the world today, the devil is trying to blind people from the true gospel, that you are a sinner and you need a savior. Ubeza kuti akabwera zangokuza ndikutengera ni ku UK ndikutengera ni kusatsatira kuma ku United States sakukuza ndizona kuti mulabe mumanje Yesu Kristu tizichenjera nawo mukuyiwa toida kabwera. Amen. Chwakuliko kukhala pa chinthu chona kuti sichikutengera kwina kulikonse chifukwa ana kuti munthu tayira azikutumikira ndizona kuti muzalemera komanso kulemera umera kalena so kumandolemera ndithu koma muzamve chiphunzitso zawo kalina zimene muzamve zonena kuti akukutengerani kwa Yesu Kristu kalina zimene atakuuzeni olozokudzudzulani pa tchimo limene lilipo. Amen. Koma iwo njokudzamiza kuti muzachitapo isamali nawo mautumiki awiri wandosiyana. Amen. So I'm going to let Mama Richards, if you could have a little conversation with people today and phone me back in 5 minutes and just ask them, how has this helped them as pastors or leaders, or how has this helped them in their life? And then choose 2 people to come and share. Is that okay? So if you ring me back in 5 minutes. All right, I will do so. Okay, thank you. Thank you.
Hello. Hello, Master. Hello. Hello. Yeah, we have discussed. Great. Okay. Yeah. Yeah. It's about that. Is our student Sabao au ndipo. Okay. God bless you. Yeah, anafotokozera kwambiri zokuza ndi filling station. Wangu amene anapita mudani kwa mafuta filling station. Ngamina magula ina kwa amene mama ndola bila kujika bila ngozi ya mafuta ule na polisi. Ngamina ndio kwambia na ana bizo mwa kwambia na tomali. Ndiye wale ndakuza kwambiri kuza wale ndakuza kwambiri uli bora kwa Yesu Kristo. Na kwambia sasa sio kanuni kila mtano. Ndina mtega uli itacho uza somo uli tawo kule. Amen. He said that when you were teaching about today's lesson about sin, he had that when he was giving an example about those who perished at the filling station in Ghana, he took that as an example that they perished because of sin. Of course, yes. But they all of them died because of that tank. They were it went like that because of that fire, of that fuel. To him, it's just like an example. It's just like, I don't know how it takes, but it's an example to him. But because of that, it seems like as Adam and Eva sees in that promised land, in that Eden, in that garden, their sin spread to all of us in the world. And as of now, he is saying that he saved because of the coming back of Jesus Christ, and he is going to be teaching wherever he goes about the rising of the Christ of the dead. And you will be no longer interested in those false pastors who are preaching about prosperity, who are preaching about those idols. It has taken him very far. He's just transformed in his life. He's saying so. Amen. God bless you. He is not a pastor, he's just a student. Okay. Amen. God bless you, brother. God bless. God bless you, brother. You preach the gospel. God bless you. Yeah, they will be trying to do so. Amen. Yeah. Here's another lady. Okay. Listen. Hey, mama. God bless you. Chada mundi Hava. Munda mwaidi mcha. Chifaya mundi anachimwa. Chimwa inapangira paziko la basi. Lero tinao mwai. Ona zola ngubada kwa Yesu Kristo. Kwa pangisa kuti tonse tipulumuke. Ndipo ukapa njuku ulapa. Ubeza mwayi wina osatha. Ndipo ife tikuvomeza kuna kuti tiza kanditifalisa uthenga amene tamva ifeyo. Pena pali pasingakhale m'misika. Ngakhale kuchipatala kuti tikauza zachipulumutso chimene chachimva ifeyo. Amen. She's saying that she has laid upon the sin which was brought by Adam and Eve on earth. She is having more strength than before. The lessons are transformed her. Daily spiritual life will be able to preach about salvation through the teachings. She'll be able to be teaching in the hospitals, markets, working place about the coming back of Jesus Christ, about the reputation, and about the eternal life. Through our teachings, she's benefiting a lot. She's thankful. Amen. Thank you, She Mom. started with that the very, very early class. She started with the class number 1 up to now. She's not even absent.
Amen. Amen. God bless you, brother. Amen. She's always present. Amen. God bless you, sister. Nina, God bless you too. Amen. God bless. Amen. Oh, amen. Thank you. Thank you for coming to class, all of you. I know that many of you have walked far, and thank you to Mama Richards for all the help that you've been given. And I love you all, and seeing you today has made me so happy, and I wish I could be with you. And just keep praying that people would support this college so that not only are we getting fed by the word of God, but we can help with the college, help people practically, because it breaks my heart that we can't help you practically. So pray that people will support us so that we can help you in a practical way, you know. Yeah, exactly. It's only God's time is the best. Yeah, yeah. Let's keep on praying. Let's keep on praying on this. Let's keep on preaching the gospel. All in all, our God is faithful and He's there for us. Amen. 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 So, Mama, if you could ask someone to close in prayer, and I'll see you through the week. God bless you. If someone could close in prayer, thank you. All right. Amen. So all classes are recorded. So if people want to go back and go over, and also it's in the Chichewa language underneath. The notes are in Chichewa language underneath. So all the lectures, every lecture we record, it's on YouTube, and we put it on the WhatsApp groups. So if people want to go over it again and study, they can do. Yeah, I do it late. Others too came late to our classes. After this class, we reviewed back. So Okay. it's all good. Okay. So God bless you, Mama Richard. God bless you. Love to everybody, and take care. God bless you. Yeah. Bye. God bless you too. Bye. Yeah. All the best as you continue with other classes. God bless you. Bye. Bye. Mama Richards, thank you so much again. You really cheered me up, and it was so good to see you today. And thank you for all your hard work. And everybody who came today, thank you, and God bless you all. So that's one of our campuses. We have 5 campuses, and we need support for these people. There's so many pastors here that are from villages that need help. And it does break my heart that we can't help them, but God knows. God knows. So God bless you all, and love to everybody. And we'll be resuming classes later. Bye.